Dessine-moi un beau ciel d'été. Dessine-moi un ciel plein d'étoiles et de galaxies. Dessine-moi un ciel où plein de lumière brille un peu partout. Dessine-moi un ciel qui brille encore et encore. Dessine-moi un ciel tout clair, tout clair, avec juste quelques nuages, quelques cirrus sans importance, juste pour varier un peu l'aspect du ciel. Les nuages, je les aime petits, je les aime tout maigrichons. Certains, je les appelle avec des petits noms. D'autres, je ne leur trouve pas de nom. Car ils ne ressemblent à rien, car ils ne me rappellent à rien. Dessine-moi un beau ciel pour que je puisse rêver aux étoiles, aux voyages que je ne ferai point. Laisse-moi un beau ciel pour que mes rêves se réalisent devant mes yeux. Dessine-moi un ciel et laisse-moi le colorer. Laisse-moi y ajouter des personnages qui bougent et qui font des choses qui me plaisent. Dessine-moi un ciel que je pourrais faire bouger à ma guise. Ce ciel-là, c'est le ciel de mes envies, de mes rêves et de mes souhaits. Ce ciel-là, je peux en faire ce que je veux. Il réalise mes rêves les plus fous. Il me permet de m'évader au-delà de l'horizon. Ce ciel de printemps, ce ciel de printemps, tout plein de belles visions. Dessine-moi un horizon, dessine-moi un horizon, et mets-le très très loin, et place-le très très loin, pour que quand je me mettrai en mouvement, je puisse prendre mon temps avant d'arriver au bout de l'horizon. J'aime savoir que mon voyage sera long,
très long. J'adore voyager, traîner et flâner autant que possible, autant que je peux. J'adore regarder partout, j'adore toucher à tout, j'adore tout sentir, tout amener à mon nez. Je goûte les fleurs du printemps. Certains sont douces et d'autres sont amers. Mais cela est toujours intéressant. Je varie les goûts, je varie les parfums. Dessine-moi un cheval blanc, pour que je puisse voyager à la vitesse du vent, à la vitesse du vent, pour que moi et mon cheval nous allions jusqu'au bout de la terre, jusqu'au bout de l'univers. Moi et mon cheval, ne nous ferions plus qu'un seul corps tout en mouvement. Nous serions unis dans une chevauchée, sans fin, et juste pour aller partout. Voyager, toujours voyager, sans jamais résider quelque part, être de partout du monde entier. Dessine-moi un destin multicolore, un destin multi-horizon. Je veux être de tous les horizons, je veux être de partout. Dessine-moi un destin vagabond, un destin vagabond. Dessine-moi un petit horizon avec au bout un petit chemin qui mène à la grande fontaine de jouvence. J'irai m'y tromper pour retrouver vigueur et entrain. Quelquefois, je sens que je fatigue. Quelquefois, je sens que je défaille. Il faut que je puisse aller me régénérer. Il faut que je puisse aller renaître. Dessine-moi un joli paysage, et avec de beaux parterres de fleurs, avec des fleurs multicolores et beaucoup de jolis papillons, des papillons qui vont de fleurs en fleurs, en zigzag,
l'ouragan, en tourbillonnant des papillons qui vient vers moi pour récolter un peu de ma sève, un peu de moi, des papillons qui m'habillent avec leurs robes toutes chatoyantes, avec leurs robes tout aussi jolies les unes que les autres. Ainsi je suis habillé pour l'hiver, pour le printemps et pour tout le temps. Qu'est-ce qu'il y a de plus beau que ces choses fragiles que sont les ailes de papillon? Qu'est-ce qu'il y a de plus? Qu'est-ce qu'il y a de plus? Qu'est-ce qu'il y a de plus? J'ai dit fragile, alors je dis quoi? Si cela ne devait durer qu'un instant, cela fera mon bonheur, car le bonheur ne se compte pas au nombre des heures, mais plutôt en nombre d'instants, même tout petit, même tout inconsistant. J'adore les instants insouciants, même quand ils font que passer. Les instants légers, les instants légers qui vous rendent léger et léger et qui vous rendent guillerés et guillerés. Dessine-moi un ciel de printemps, un peu bleu, un peu changeant, un ciel de printemps qui varie avec le temps, un ciel de printemps qui change de teinte de temps en temps et qui me ravit le temps d'un instant. Dessine-moi les choses qui ravissent, qui font plaisir et qui fascinent. Dessine-moi de belles choses. Dessine-moi tout beau, toute belle. Dessine-moi pour que je sois. Dessine-moi rayonnant, rayonnante. Dessine-moi être de lumière, être de fantaisie et de rêve. Dessine-moi, dessine-moi du signe, dessine-moi, fais-moi du signe, des étoiles, des étoiles, des étoiles qui, des étoiles qui m'appelle en clignant des yeux, qui me parle en clignant des yeux, des étoiles que je vois la nuit venue et à qui je raconte un peu de ma vie. Ces étoiles qui m'écoutent, elles sont ravies de m'entendre rêver sans m'arrêter. Les étoiles ne sont pas rassasiées de m'entendre, mais
pencher, me laisser aller, me laisser aller à imaginer, me laisser aller à imaginer un monde meilleur, une vie meilleure et beaucoup de rêves, tout doux, tout sympa. J'adore les rêves quand ils me promettent beaucoup de moments de joie. J'adore les rêves qui me mettent en émoi. Dessine-moi un visage, le visage de ma bien-aimée, qui est partie, je ne sais où, ma bien-aimée, celle que j'ai rencontrée il y a longtemps déjà, mais que je n'arrive pas à oublier. Dessine-moi son visage, car il se fait un peu, car il se fait un peu moins présent à ma mémoire. J'aimerais tant revoir son sourire, j'aimerais tant revoir sa moue, j'adorais cela, j'adorais la voir exprimer tant de choses et de choses. J'adorais quand elle souriait, j'adorais quand elle pleurait, j'adorais quand elle se mettait en colère, j'adorais quand elle était toute heureuse. Dessine-la moi un peu plus souriante, un peu plus rieuse, un peu plus, un peu plus, un peu plus rayonnante, un peu plus, un peu plus insouciante. Dessine-la moi comme je l'aime, dessine-la comme je me souviens d'elle. Je me souviens d'elle, de tout d'elle. Je ne l'ai pas oubliée, je ne peux pas l'oublier. Elle est dans mon cœur, elle est dans mon cœur. Elle y réside à l'année. Elle y réside en permanence. Quelquefois, je l'entends me parler. Quelquefois, je crois l'entendre me dire des choses. Elle me redit tout son amour. Elle me le dit sans détour. Elle me dit qu'elle restera avec moi pour toujours, sans jamais partir. Mon cœur est plein d'elle, mon cœur est tout à elle. Dessine-moi des choses auxquelles je ne pense pas. Dessine-moi les rêves que je ne connais pas. Dessine-moi un avenir. Dessine-moi les choses qui me restent à connaître, les choses qui me restent à vivre. Et puis m'importe si au bout de ma vie il y a quelque chose comme qui dit c'est fini. Peu m'importe de devoir m'arrêter si j'ai bien vécu. Dessine-moi
Montre-moi le chemin de la bonne vie. Montre-moi comment vivre, comment aimer et comment m'exprimer. Montre-moi comment dire les choses qui me tiennent à cœur, les choses qui restent au fond de moi, les belles choses que je n'ai pas encore dites, et tout ça, tout ça. Ça a été fouf, c'est quelque chose à laquelle j'ai pensé donc hier et j'ai pas eu le temps parce que la caméra était indisponible et donc je suis parti dans ce type de composition et je ne sais pas ce que ça va donner. Évidemment, ça m'installe dans un âge. Évidemment, ça rappelle Saint-Exupéry. D'ici, moi, Mouton, c'est clair que la référence est, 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 est évidente. Mais qui n'a pas un petit quelque chose avec le petit prince, qui n'a pas en lui les, les mots et les rêves et les choses, tout ce qui se ramène au petit prince. Ainsi, nous grandissons et nous restons toujours, en quelque sorte, des petits princes. Nous essayons toujours de trouver notre voie. Nous voyageons d'étoile en étoile, nous parcourons des univers. Et à chaque fois, nous sommes un peu. Nous n'arrêtons pas de voyager. Et ainsi, ces mots sont peut-être une forme de régression, euh, sont un peu du simplicisme. Mais pourquoi pas. Il n'y a rien qui nous oblige à être des adultes complets, à ne parler, à ne tenir qu'un discours, à n'utiliser qu'un certain type de mots. Nous pouvons aussi nous laisser aller à ce type à ce type de paroles sans, sans nous soucier de quoi que ce soit, sauf que de faire un peu quand même. Il faut produire une petite quantité. Il faut pas, ce n'est pas facile. C'est pas une petite phrase, un petit quelque chose, puis ça y est, on s'arrête. Il faut. Mais, mais bon, ça me fait sourire. C'est ça qui est intéressant. Ce type de truc ça m'étonne de moi-même et donc ça me fait sourire. Évidemment, je suis un peu fatigué d'entendre les paroles des autres, toujours leurs chants, leurs petites mélodies. Évidemment, je me retrouve, quand je dis Magali, j'ai pensé à Nathalie. Évidemment, c'est clair que je ne pouvais pas dire à Nathalie parce que ça appartient à quelqu'un d'autre, mais dans un autre chant. Mais malgré le fait qu'on reprend un peu les airs de d'autres personnes, mais ce n'est pas grave. L'essentiel, c'est qu'on ne va pas toute notre vie vivre des mots écrits par d'autres et par des complaintes et par des... Je ne sais pas comment appeler, mais en tout cas, il faut essayer. Après, peut-être à bout d'un certain temps, on va trouver, on va quelque chose d'intéressant va sortir. Mais en attendant, il faut prendre le risque de faire des choses, et quitte à ce que ça soit tout à fait d'un niveau, je ne sais pas, d'un gosse de 5 ans, on va dire, hein, clair, comme ça, ou d'un pré-ado, des choses comme ça. Et alors, qu'est-ce que ça change? En nous, il y a toujours l'enfant, le pré-ado, le pré-adulte. Tout ça, c'est en nous. Et ces petites régressions sont intéressantes. Parce que comme ça, c'est un petit voyage à l'intérieur de nous-mêmes. Un petit retour en arrière, une petite visite qu'on se fait à nous, plus jeunes. Parce que ces mots, ils étaient là depuis toujours. C'est ce petit chant, ces petites envolées, ces désirs-là, ces attentes, ils sont là depuis très longtemps.
Et Le Petit Prince, on l'a lu il y a longtemps. Et on est né au désir, et désir de s'évader. On est né au rêve il y a déjà très longtemps. Mais bon, ça permet de, de retrouver un peu le chemin de soi-même dans son intériorité. Voilà, un peu. Bon, j'arrête là.